Kün şerifleriñiz hayırlı olsun! Bugün oktâbrniñ on doquzı ve Qırım işğaliniñ 965-nci künü. Efirde Zaman. Bugün Rusiye sıñırcıları Aqmescit ve Ukraina Pravoslav kilsesiniñ Qırım patriarhat arhiyepiskop Klimentni yaqaladılar. Bunı Golos Krıma radiosı bildire. Klimentke bir şey añlatmayıp, çetke alıp, sıñırda yaqalağanlar. Al-azırda arhiyepiskopnıñ telefonı soñuq. Bundan evel Rusiye sıñırcıları Bağçasaray sakini Şevket Velilâyevni yaqalağanlar ve Çongar keçüv noqtasında beş saatten ziyade tutqan soñ yiberdiler. Britaniya Tış işleri naziri Boris Cons Rusiyeden deral Aleksandr Kolçenko ve Oleg Sentsovnı azat etmesini talap etkendir. Consnıñ sözlerine köre, Britaniya ukrainalılarnıñ uzun apis etkenleri içün qasevet ete. Bu aqta o Britaniya parlamentinde ilân etti. Bundan da ğayrı, Ukraina ve Suriyedeki Rusiyeniñ böyle areketleri biznesten ğayrı sanktsiyalarnıñ quvetleştirilmesine sebep olalar. Bugün nevbetteki normand muzakereleri dört devlet temsilcisi körüşüvi şeklinde keçirilecek, Ukraina, Almaniya, Frenkistan ve Rusiye ükümetleri yolbaşçılarınıñ körüşüvi Ukraina şarqındaki silâlı çatışmanıñ çezilüvi içün bir unsur şeklinde tanımaq mümkündir. Dört devlet reisiniñ, yani Pötr Poroşenko, Angela Merkel, Fransua Olland ve Vladimir Putinniñ soñki körüşüvi keçken sene oktâbrniñ ekisinde yapılğan edi. Tünevin Norvegiyada Ukraina prezidenti Pötr Poroşenko, körüşüvden bayağı neticeler beklememek kerek olğanını qayd etmelidir. Я з оптимізмом дивлюсь у майбутнє України, але, на жаль, в мене дуже мало оптимізму щодо завтрашньої зустрічі, але я дуже буду радий помилитися. Berlinde ötkerilecek Normand dörtlügi körüşüv arfesinde rus işğalci ordusı 57 defa Ukraina imayeci pozitsiyalarına qarşı söz kelimi ağır artilleriyanı qullanıp ateş açqandır. Bu aqta ATO ştabınıñ matbuat merkezi haber bergendir. За минулу добу російсько-окупаційні війська 57 разів відкривали вогонь по позиціям українських захисників. На Маріупольському напрямку зафіксовано 44 провокації проти сил антитерористичної операції. Бойовики обстрілювали з кулеметів великого калібру, гранатометів та стрілецької зброї укріплення Збройних сил України поблизу Талаківки, Павлопіля, Гранітного, Красногорівки та Мар'їнки. А у Водяному, Лебединському та Широкіному вкотре було застосовано вогонь ствольної артилерії калібру 122 та 152 міліметри, мінометів калібру 82 та 120 міліметрів. На Луганському напрямку з боку ворога відбулось 10 випадків порушення режиму припинення вогню. Ukraina Tış işleri naziri vatandaşlarğa ihtiyac olmadan Ankarağa barmamalarını tevsiye ete. Bu aqta idaresiniñ matbuat hızmeti Facebookta aydınlatmaqtadır. Buna Ankara gubernatorınıñ sözleri sebep oldı, çünki memurnıñ bildirgenine köre, oktâbrniñ on yedisinden noyabrniñ otuzına qadar teşkil etebilecek teraktlar sebebinden yabancı grajdanlarnıñ telükesizligine kefil olamay. Aqyar sakinleri faal sürette ev qurmalarına qarşı çıqsalar da, ketişat ep bir devam etmekte. Korçagina soqağında yerleşken bir qaç evniñ sakinleri qurucılıq toqtatılmasına talap eteler. Territoriyanı bir qaç sene abadanlap, keçenleri qora peyda olğan. Temin eticiniñ işandırğanına köre, ruhset vesiqaları yerindeler. На месте этого забора стояла прекрасная площадка, детская площадка, спортивные турникеты стояли. Она была полностью облагорожена, были многолетние деревья посажены жителями нашего дома. За ней все время ухаживали. Многие семьи приходили, отдыхали, дети вечером занимались, взрослые здесь. У нас нет там места. У нас нет для детей спортивной площадки. Вот. Сейчас, тем более, Владимир Владимирович Путин обращает внимание именно для этого поколения, чтобы дети занимались спортом. А у нас негде заниматься спортом. У нас разрешительная документация, то есть получена декларация на начало строительных работ, зарегистрирована в 2013 году в Севгостройнадзоре, в Общеукраинском. Соответственно, у нас есть проект, проектная документация и экспертиза проекта пройдена. Мало того, мы известили Севгостройнадзор о том, что начинает строительство уже в соответствии с Городкодексом Российской Федерации. Rusiye ve Ukraina arasındaki aqıl vaziyeti nasıl farqlaşa? Radio Svoboda mühbirleri Moskva soqaqlarında sorav keçirgende nasıl cevaplar berilgenini beraber seyir eteyik. У нас все правильно, у них как-то все неправильно происходит. Они свято верят в то, что говорят. В выдуманное. Ничем. Отличается только э, при, при подаче информации. А так э, везде одинаковые люди, и там и там. А, да, собственно, ничем, только полярности. Ну, мне кажется, что у россиян, в отличие от Украины, более трезвый ум сейчас вот на данный момент. В оценке политической обстановки и в целом. Ну, сами видите, живем более стабильно. Войны нету. Вот основной показатель. Это совершенно разные люди, на мой взгляд, потому что я очень хорошо знаю украинцев, я знаю очень хорошо русских. Вот. Я могу сказать, что действительно русские люди, они, ну, они привыкли все-таки к царю-батюшке, они привыкли больше, э, чтобы ими руководили, скажем так, да. Что касается украинцев, да, они более сами по себе. Они решают свои вопросы сами, да. И, ну, у них нет в менталитете того, чтобы вот э, тупо подчиняться. Qırım Ukraina toprağındadır. Balet sabıq sanatkârı ve Rusiye şou-biznes yıldızı Anastasiya Voloçkova Qırım işğalini destek etkenlerini takbih etti. Voloçkova yarımada imayeciniñ destekleyici yayınlarda iştirak etmekni ar-namusnı aşağılamaq dep tüşünmekte. Мне, к счастью, не предлагали, и я не стала бы ввязываться вот в эти, опять же, какие-то уже... Ну, это игры, и я не стала бы играть. Для меня Крым это все равно всегда будет часть Украины. Вот за Россию я неловко себя чувствую, поэтому я не стала бы принимать участие в этих программах. Bu bizim soñki haberimiz edi. ATR ile oluñız. Körüşmek üzere.